So ayan guys, maupay nga kalapaton nga tanan ano. So mayo na liwat yan na. So damo na liwat it patron. Damo na liwat it mangungutang kay patron siyempre. Igahanda balita pagkabuwas sa Reyna. Sana all may pananda pero pagkabuwas sa Reyna ba talaga. O ama ito ano. So waray pa ako yan ako ang listahan it mga patron. Kay dere pak na mamatron niya na waray pa kasi nag-iimbita ambot daw hadyon bangin may danak mga listahan yan na waray pa kasi listahan. So shout out ang mga patronizer yan namong kamo dida pag pinanmutang pag pinanmutang hindi san ano. Shout out liwatan mga tagbalay. Ayaw ka mo pag ginawara pag hinanda kay utang na ito. Pagkabuwas, waray na sunan pinapakaon. So, balitaw. So, pag ginawara ito kay piralat kaglaw. So, ama ito. It namamatron la ito at malipayon. Balitaw, it pinamamatronan. Waray na ngayon. Makabibido na ngayon. Pero sa mga tao, puro man lahat pag pinandara, kauman pangaon, pandara na. Balita, tagbalay lugod na ubusan. Pagkabuwas, waray na. Bisan pagkapaksiw, pagpaksiw ulit. Bisan litsong paksiw, waray na. Di rin na makapaglitsong paksiw. Kaya mo naman ito, natatabo. Yung pinandara naman ang kamatron. Tapos magpinambit-bit naman, bisbira gamit. Tapos mga ngaro pa ko ditong plastic bag, mga eco bag. Bukatangan lahat irakuan. Daradon. So, kita itong sagad. Pamatron la, kaon. Pagdara kung gimpapadara. Balita, waray la dumutay. Joke lighten. Shout out kayo nga tanang. Love you.